Ilitum Karbi ajutang along Chomkan lake isi kenangsotnei ajutang lata isi lo. Lasonsi non kevangji Phuloni constituency keparlo Udharjan Langkung Ronghang arong Dengjer Artu Ronghang hem ta Chomkan kepadoponji aphan penang an chesik chedangpon vangbomsi non phan 60 an tangponlo. Lapen bangso Chomkan along kadokave bang 38 aphan arhiponji puta nangpachinidun. Lapen 120 athengpi chetongji puta nangpachinidunthu. Lapen kecheng pen kejut an kadokave sarpi sarpo aklemang phar do-an aphan sitame alir alon nangkipidunji aphan lapen methang apindeng sumpot pen kevangpetji aphansi Tirikam ahin pen kachiningri pado. Phuloni pen Bari Thetokbi report, Kedo Live. Aphrangsi la Kedo Live kelang arat aphan, non neli kedo lake Udharjan Langkung Ronghang arong alongsi dolo. Chomkan pulote lake Karbi akhei along isi aphurkimo lo, thireng vangreng ajutang pen ingthum damsi pini labangso Chomkan ta kepaman pon lasi, non ladak Ronghang hem sitame labangso kevangji tarik 15 lapen tarik 18 an kepaman ponji a-Chomkan along kopipisi ketangtang ma ketangte ma lasi ilitum nanghumri-iklo lasi, non ladak kedo atirikam atum aphan non neli ahin pensi arjuponpo. Chom pen kevangji atum mane alihi ason alang alanglitum aphan kipuji koson apindeng pensi kevang nangji ma nangli ahin pen laso aphuthak kopi puji? Nelitum abangke ladak homosti lote Phuloni homosti atum aphan anke nelitum first kechengsi arni abangke nelitum seleng si chengthangji. Arlosopimar atum aphansi nangthan paphrangpo, seleng si chengthangji. Anke puthot arni abangke nelitum piba, piba si chengthangji. Puthot arni abangke nelitum dophirso si chengthangji. Ako lake jut arni abangke mane pesarpi ta chok, pejangphong ta chok. Lapusonsi nelitum kachingvai. Kachingvai do sarpimar atum anke. Lapen pinso atum aphan sitame nelitum Phuloni homosti atum aphan anke nelitum chethanlo. Mane la Chomangkan ahut abangke itum mena pindeng sumpot, pindeng sumpot chepaklang nangji. Lapen Chomangkan ahut lo, lapen ako festival ahut lo. Sitame nelitum hodai ta non het pen ta kali. Lasonsi chethanbom, vangbom, chethanbom, chevangbom. Seta nonke nelitum abangke, ho la KNC adin ahut pusitame la pindeng sumpot aphuthak abangke penang an pajirmi amatsi neli abangke hodai ta laso abangke ningjekonlo. Seta kisuman apinso atum abang, adhok ahem atum ke la arleng achoi avedet pupu. Lasonsi ningjeje nelitum ke arleng achoi ave pupu. Amat nelitum la penang an arlosopimar atum abangke ningjedundun. Kopi apotsi nangtum hem ke arleng achoi avedet ma puta. Lahai aphuthak ta nelitum penang an chethanthan lasi Karbi arat atum aphan kadokave aphan chune chethan chimum alam abangke la Karbi dorson pen le chingthangpet vangpet asonte choroji. La kadokave nanglangdun atum anta. Nanglangdun atum aphan sitame, Aklim angphar. Aklim angphar le atum nangchetongdun sitame Karbi ado pindeng pen le vang asonte. Pindeng. Mesenji ma pusi kamatha. Thank you, baideo. Ador kene ko akri. Ke la ruki hum lapuson lo, lasi arong arong pen jamdi athon vanpo. Non kevanji abangke, ne karjulong abangke 120 pu. Seta ako dolang bon, seta arjulok atum kecheta, mane parjudam tong thekthedet do tahai meme. Lasi nelitum abangke penap abang kevangji atum aphan sitame nelitum dak ka-receive dunji abangke, alangtum ladak abangke itum festival along asonsi zonal camp si kimpidetlo apot, arum arum alangtum do-an sitame alangtum zonal camp alongsi chedoreppo. Lasi zonal camp alongsi arum arum si sang sitame thondamlappo. Arumtin ta sang thondamlappo, han sitame thondamlappo, lasi alangtum anije aphansi keningje neli pen kaningje abangke sang, han, dak pi-etpo, aboi pen aboi Chomangkan along pen along abangke anije kechotun kachodang abang ke, akasu ahak lung abang, phule phopok ke, alangtum chevanrep, lapusonsi, anuttin aphanta than pajirmilo. Te bang ko-an abangphu bangphi aphansi karhi pon nang? Nelitum karhi pon abang ke bang 38. Lalo. Bang 38. Lasi non klem an ason abang ke klembomlo. Lalo.